Arma yaruili pongaimana meeting kuphailaga, iwui campus li amu kasā makapmilu, ashi aruihonna ngalang ngalangda meeting kuphailaga thuihaolu kaji, akha government wui athishurda leida lei chieina yaruina thāda mayaothuizatmilu, laga amu kasā makapmilu da college wui eina porāda lei, chi nathumli chi pongaina. Iram tui makashābing zanghaokida ina lecture sā kaji rimeithuida shapshi tui eina kahāng haoke. The meditation for us this morning is taken from Genesis chapter 22, verses 1 to 19. It is the very familiar story of God requesting Abraham to sacrifice his only son, Isaac. Now, this story is familiar to many of us, and we have listened to it, and we have derived inspiration from it. It is not a problem for many readers, especially from India. But as I was preparing this sermon, I came to realize that people from other cultures and other countries have difficulties with this story. In the West, especially America and Europe, anthropologists have questioned this story. And psychoanalysts also are critical of this story. And along with them, there are many biblical scholars who hesitate to preach from this story. Now, one of the modern atheists, well-known modern atheist Richard Dawkins, in his book The God Delusion, has questioned God and Christianity based on this story. Richard Dawkins said, "How can we serve a God or follow a God who asks us to sacrifice our children? Can such God be a good God? What kind of God is that?" Asking you, actually it is requesting. In the biblical Hebrew, it is not an order, but God is actually requesting Abraham. So what kind of God is this that will request you to sacrifice your son or your children to prove that you love me? So this controversy has been there since the time of Martin Luther, the reformer, about 500 years ago, and it has come down, and different commentators and interpreters has given their take on this story. Up till today, there is no satisfactory explanation of this story. And there are different explanations. But one of the explanations that I find acceptable and I find good is the one given by Rabbi Jonathan Sacks. He was one of the leaders of the Jews in UK for many years, until his retirement a few years ago. Rabbi Jonathan Sacks have said that this is a story telling us that our children belong to God, not to us. We may claim that our children belong to us, because we have given birth to them. But Rabbi Jonathan Sacks said, the story of Abraham, Sarah, and Isaac is different. It was not a natural birth. When Sarah gave birth to Isaac, she was past menopause, past childbearing age. So by nature, it was not possible for her to give birth. It was unnatural. So through this story, God is telling us that I have given you gifts that are miraculous, and your children especially. Don't think that your children belong to you. Maybe you might look after them, but ultimately they belong to me because I have gifted them to you. Give your children to me. That's the point. Not that we should abuse our children or worse, take their life, but it is a story teaching us that our children belong to God, and if we are able to give our children the most valuable thing or person that we have in our life back to God as a gift, then, as the Bible says, as the story says, our children will shine like the stars in the heavens, and their blessings will be many like the sand in the sea. That's the point. God is not asking us to abuse our children or worse, to take away their life, but to acknowledge that our children are gift from God. And when we take this gift and give them to God, then God can create miracles for them as well as for us. That was the case with Abraham. So will it be the case with us, those who believe in God. Abrahamwui khararchan hi awui ningkatong shitkasangnei da ithumna kum hirang kathāda shārā kahainei. Abrahamwui khararchan hi nganālaga ithumna Varivarali kathāda shitsangra, kathāda ithum wuklung horsangra da ithum hi hithāda khararchan hi ithum phap tārā kahainei. Kha mi kaikhabing vanga Abraham eina Isaacwui khararchan hi athumwui vanga sakna jinei. Chānsam sāda okathuili themlāk kahai, aruila ringda khalei, Varivarali mashitkasang Richard Dawkins da khalei, dala scientist na hi. Ana hāngkahāngpana kathāda nathum chikathā Proholi khorum jikhala chang. Ana nawui nao mikumoli phuphayālu da kapo Varivara chili nathum khisāda shur jikhala, khisāda khorum jikhala da ana ishi Vareshili zaida leidei. Nathumna khorumda khalei Varivara hi khamashunga Varivarala? Arui ava avā sākahaibing ithumna kateokha theimeilapai. Nathum yaron ngalā sāda khaleibing hi thāda nao maleithu kida theivālāk chiwui, chiwui apongli kajinei, thukta matheisālapai. Kha ithum ava avā sāda khalei akhali nawui nao, nana leishimeithui kaji chi khuilaga ili riktāmihaolu jisi chiya, iwui ningli ta kachikathā Varivara khala chang hipa hiya dala rāshokpai. Chieina shapshiwui ngaleiliya Abraham eina Isaacwui khararchan hi mi kachungkhana nganālaga ai hiya mangayaomanei, khangachā maningmanei kaji hi kachungkha hāngda khaleinei. Ta hi Richard Dawkins long Varivarali mashitkasang mimangna kahāng maningla, Vareshiwui mibing eina tangdala, hiwui khararchan hi athum ninglumlāk eina mapārar jinei. Vareshi kaikhabing eina tangdala hāngda khalei hi, Abraham eina Isaacwui khararchan hi nganālaga ava avāna naobingli sākhangai sāpai. Shapshi tui eina hāngakha child abuse, ya, sāpai kajila ngasaipai. Atam akhali kum 30, 40 shukmamāngli California li avā akhana ana lumeithui kaji naongalāva ana sāthāda hiwui khararchan hili pheisin sālaga, avāva china chang, Abraham eina Isaacwui khararchan hili pheisin sālaga sāthat kahainei. Kha court na avā chili chihowui khivangli jiakha avā chi akui ngatok hi sāda pailāk machisā chi ithum Meitei tui eina chieina jiakha thashi thanaoda yang, kachāng kachāngli marak marakli thāda pākhaung pāshi ngasāsāhaokida, avā china matheida sāthāthaokida ali thāda chihowui. Kha avāva china Abrahamwui khararchan hili pheisin sālaga Varivarana ili kahāngnei, ina leishimeithui kaji nao chi ili ali phuphayālu, chiwui vang eina ina leishimeithui kaji naongalāvali manglā khuithuimi kahainei kaji hi ana hāngi. Ta hikathā khararchan leihaokida shapshiwui ngaleiliya, Abraham eina Isaacwui khararchan hi kaikhabing hi ningtonglāk eina athum hi manganārar jinei. Ithumli Tangkhulnao ithumwui vang hi saklāk machisālapai, kajiva ithumva khangachā Varivarana hānglu, sālu kaji chi question masāmanei. hi mashunga, mamashungla kaji hi ithum mathāda mathei, mayangvāluimana. Kha Varena hāngakha mashungda leira da ishi kathāda sāthuikahai chi leida khaleina. Kha okathuili hikathā question hi leihaokida Bible kathembingna thākha khararchan hi kathāda ithum phap tāsi da ngaphat khayang, ngaheo khayang atam tharan hili athumna tāda khalei, phap tāda khalei khani aja ithum thāda chungchusei. Akhapanava rimeithuida Abrahamwui atam hili naoshinaobing hili phukaphayā hi ngashan sāda, khangachā sāda leisā jina. Chieina Bible hiwui khararchan, Abrahamwui khararchan hi eina khi hāngla jiakha, nathumna naoshinaobingli riktāda khalei, phuphayāda khalei chi hi Proho ina mamayāmana kaji kahāng sāda khararchan hi kazangna da Bible kathembingna chungkha thāda hāngda lei. Arui ithumna maphaninglupai kha Bible li phukaphayāwui kachungkha zangda leida. Aruiwui wungnaowui Second Kings wui chili Moab wui awunga Mesha da chang. Ali Israelnaobingna rai rākatā chieina a mayuithu chieina, ana awui naomayara, awui thili rākaji naomayara chi ana phuphayāhaoda. Kaina awui keinung chili chang, rai yuikhavai da Mesha Moab wui awunga china phuphayāhaoda. Chieina nathumna kaina hānglapai da awui Vareshi maninglaga Mesha chiya mashitkasangmana da. Israelwui awunga khanila phukaphayāli zanga. Akhana Manasseh. Ana Second Kings li awui khararchan Second Kings li zangda lei. Anala awui nao phuphayāda. Awui nao akha ana phuphayāhaoda. Israelwui awunga kho hi, Judahwui. Awunga akhana Ahab, First King li zangda lei awui khararchan. A mashana maphuphayālala ana mungda khalei atam tharan hili, awui azingli leida khalei mi akhana awui nao khani, naomayara khani phuphayāhaowa. Langmeida wungva, wungvāwui khararchan chili Jephthahwui khararchan chi nathum kaikhana phaningungda leira. Jephthah hina Varivarali hānga, rai khayui ili milu, iwui pāngli milu. Nana ili rai yuingasakakha, rai yuilaga ina shim hankhaung atam tharan chili, iwui shim eina shokkhare. Mila shakaila ina nali riktāmira, phuphayāra da hānga. Chieina Jephthah hi rai vālaga rai yuihaoda. Ana shimkhaung atam tharan chili ali khipā samphangda, awui naongalāva ana leishimeithui kaji chi ali shok samphangda. Chieina Bible liya ali phuphayāhaowa kaji mazangmana. Kha khararchan chieinava phap tāpai jina. Phuphayāhaowa kaji chi zang jina. Chieina phukaphayā hi, naobingli phukaphayābing hi Bible li zangda khaleina. Miyur khangateibingnala, Israel Jihudinaobingnala kasā hi zangda khaleina. Chieina Abrahamwui khararchan hi eina hāngda khaleipava, nathumwui khongnai yurna, miyurna hithāda sāsālala, Varivara iya hikathā hi mamayāmakho kajida chithei sāda khararchan hi kazangna da zangda lei. Jeremiahnala, Ezekielnala, Micah-nala, kala Leviticus lila, pāngmonshi lairiklila, hi mamayāmana, naoshinaobingli rikkatā phukaphayā mamayāmana kaji hi chungkha zangda khaleina. Hina thāda explanation akha chihaorali. Kakhaneliya ithumna theida khalei, shālākda khaleiya, Abrahamli Varivarana nao chi manglā khuithuihaolu kaji maningmana, kha chāng khayangna kajina. Yang, chāng khayang. Porikha kasā. Abrahamli Varivarana tharāshida chāng yanga ji, arui hipa hina katharāna ji. Chāng khayang hi porikha kasā hi darkar sāhaowa. Khiwuivang da, Abraham hina miyur kachungkhawui, mi kachungkhawui avā sāra jiakha a matik chārala kaji Varivarana chāng khayang darkar sāhaowa. Na doctor sāra jiakha porikha thādala, na doctor wui matik machākhala da. Na IAS wui officer sāngaikha, civil service wui officer sāngaikha porikha thādala, na matik machākhala da yangki jila chang. Matik machākha doctor la masāmara, civil service wui officer la masāmara. Chāng khayang hi darkar sā jina. Abrahamna mi kachungkhawui avā sāra kaji matik chāla? Da Varivarana ali chāng khayang hi darkar sā jina. Jishulila chāng yanga. A hi okathui morei phungmishaprala? A lamhāngli alila chāng yanga. Abrahamli hithāda sāhailaga Varivarana akup kakup atamran hāngda, ara ina nali Abraham theihaira na, na khipākhala chi theihaira, da Varivarana Abrahamli hāngda. Varivarala ithumwui shitkasang hi tharzar trena kathei hi darkar sā jina. Na iwui shitkasang chi tui mang eina kahāng maningla, kha otsak eina sāda leila kaji kathei darkar sā jina. Varivarana na iwui mirin yanglaga, ara nawui shitkasang chi ina theihaira, da Varivarana ithumli hāngshapki jina. Abrahamli hāng kahāng thāda yang, ara ina nawui shitkasang chi theihaira da Varivarana hāngda. Ithumwui mirinlila Varivarana thāda hāngshap khavai ithum sā kajina. Varivara eina Isaac kaphungkaka atam tharan chili Isaacna avāli, meila leihaira, thingla leihaira, kha yao riktākhavai chi kali leikhala da khangahān atam tharan chili Abrahamna, inao, Varivarana ngarānmira da hānga. Da kachangchangda Varivaranala ngarānmi papama. Kaphungkaka chi ava Abrahamwui vang chotlāk eina, khananglāk eina, pung apālāk eina kāda leira kajila. Kha chieina tangda ana Varivarana ngarānmira kaji shitsanglaga zatda khaleina. Kala Varivarana ngarānmilāka. Chotlāk kahai atam tharan chili, yanglagala shongfa makhalei kathā atam tharan chili, upai makhalei atam tharan chili, Varivarana ngarānmira da Abrahamna hānglaga kachangchangda Varivarana ali ngarānmi. Arui ithumwui Ulsoor Lake hi nathumna kānakha, shipaibingna Ulsoor Lake alung chili tuiyār akha kapisanghaida leida. Shipai engineer bingnana, chang. Engineer bing hi shongfa kasem, thong kasem, engineer shipaibingna. Athumna khi kapisanghaida leili jiakha, ithumna nawui vang shongfa phāmira. Shongfa maleisākha, ithumna semmira da hānghaida leida. Engineer ithumna nawui vang shongfa phāmira. Kali kasāda shongfa chi maleisākha ithumna semmira da hāngda leida. Da Varivarali kashuri chi papama. Varivarana ithumwui vang shongfa phāmira. Laga ithumna yanglaga shongfa makhalei thāi da ning kateo atam tharan chili, Varivarana ithumwui vang shongfa, Abrahamli shongfa kasem khami thāda ithumlila semmi kajina. Abrahamli Varivarana hāngda khalei pava, nawui sakmeithui chi, nawui aman leimeithui kaji chi, nao Isaac chi ili milu kajina. Isaac hi Abrahamwui vang awui mirinna. Akhama arar chieina Isaac hina ali yangki kajina. Akhama a thikahai atam tharan chili Abrahamwui mingpho, Abrahamwui mirin hi Isaacna phungvāki kajina. Abrahamwui vang sakmeithui kaji hi Isaacna. Nawui vang sakmeithui kaji chi ili milu kajina. Aja ithumwui vang sakmeithui kaji chi khida na iwui vang? Nawui otla, nawui katam kashila, nawui lanla, nawui phasāla, nawui themsakla, nawui vang sakmeithui kaji chi khida, chi Varivarali milu. Nawuili haipamhaiakha shuihaoki kaji. Kha Varivarali miakha, Varivarana sokhami da, kaji chi, sokhami chi sirā thāda horhaoki kaji, horhaoki kaji. Laga sokhami hi namangli maningla nawui shimkhurlila, araralila tā kaji hi situi thāda shānlala makhui hi tā kajina. Aja Covid wui atam hitharan hili sakmeithui kaji ithumna theikhui akha lei. Na iwui manglā hina wo. Khipāna shimānngaida, ithumwui manglā hi mashimānngaithukida ithum thāda hi care khuilāklaga pamda khaleida lei hi. Ayarla pangda mashokla chang. Sakmeithui kaji chi iwui manglā chi ithum singpamda khaleina. Varivarana ithumli hāngda khalei pava, nawui sakmeithui kaji chi khikhala, nawui manglā ngasāsālapai, iwui manglā ngasāsālapai, iwui otpam ngasāsālapai, iwui themsak ngasāsālapai, Varivarana hāngda khalei chi ili milu. nawui pāngli mahailu. Abrahamna awui sakmeithui chi Isaac chi Varivarali mikashap thāda, ithumlila nawui sakmeithui chi ili milu, ina semmiki, ina nali somiki da aja hoda khaleina. Varivarali ithumwui sakmeithui kaji chi Varivarawui pāngli misa. Sokhami chi chiwui eina rāki kajina. Amen.